Late nambat 137. Babylon ah sala om manin gimna. Zion khuapi i ngaihsut khak ciangin Babylon luite gei-ah eite tusukin i kapkap hi. Tua lai-a gialhek kungte tungah Elijah lasaknate i khai hi. Bang hang hiam cih leh ei hong man mite in la i sak ding hong deih a, ei hong bawlsiate in i gualnop ding hong deihin Zion late khat hong sak un hong ci uh hi. Topa la gamdangah bangci sak theih ding i hi hiam? Jerusalem khuapi aw, nang kong mangngilh tak leh ka taklam khutbui sum ta hen. Nang kong phawk kei a, kei lungdamna a lianpen sangin Jerusalem a sangzaw in kong koih kei tak leh ka dangtawngah ka lei toncip ta hen. Topa aw, Jerusalem a siat hun lai-in Edom mite in, "Sumai un, sumai un, a bulpi dongin sumai un," a cih vialna uh phawk in. Mi susia Babylon aw, kote tungah nong bawl bangin nang tungah hong thukpa in lungdamna ngah ta hen. Na taneute hong laksakin suangtumpi denna-in a hong neihsakpa in lungdamna ngah ta hen.